Thank you. Very good. So next up we have Réamonn Ó Ciaráin from Armagh. And he's a man on a mythological mission. He may be more at home at a medieval banquet than at a modern day fiction feast. His writing is druidic, hallucinogenic even, with no small amount of decapitation mixed in with a little portion of pagan romance too. Welcome, Réamonn. Go raibh maith agat. So, mythology is definitely written in not in ordinary words, not in a linear fashion. It's written in deep symbolism and mythology, or sorry, and metaphor. So we can still consult mythology today and see what it can explain to us about what is happening or even going wrong in our world in places like Syria and Palestine and Iraq. But this is our own mythology here. Think Cuchulainn. Think a young group of boys at Navan Fort learning the tricks of warfare. Tháinig Lugh Lámhfhada ón slua sí a fhad le Cúchulainn agus labhair leis mar bhí fhios aige go raibh sé scriosta leis an troid agus leis an tuirse. Codail leat anois a Chú chróga, ar sé, taobh le hUí Léarga agus coinneoidh mé féin faire mhaith ort go ceann 3 lá agus 3 oíche. Tháinig tonn bháite codlata thar Chúchulainn agus thit sé ina chrap codlata in aice le hUí Léarga agus ní nárbh ionadh mar bhí sé ag troid sula raibh Féile na Samhna ann, gan chodladh seachas tamall beag anseo is ansiúd thar thaca a shlá lena cheann ar a láimh agus an tsleá ar a ghlúin. Le linn dó a bheith ina chodladh go trom, chuir Lugh lusanna draíochta thar a chuid créachta agus chrasaigh siad uilig. Nuair a bhí sé 3 lá agus 3 oíche ina chodladh, d'éirigh sé agus chuimil sé a aghaidh, líonadh le cumhacht agus le misneach arís é. Tháinig fonn bia agus dí air agus shantaigh sé cuideachta agus cairdeas mná. Cá fhad a bhí mé i mo chodladh, a d'fhiafraigh sé. 3 lá agus 3 oíche. Bhí Ultaigh faoi gheasa gan Chúchulainn a mhuscailt ó bhí sé beag óg i nDún Dealgan. Ní gar ar bith atá déanta agat domh mar sin, mar fágadh cead a chinn ag fir Éireann i rith an ama sin. Níorbh amhlaidh é, arsa Lugh, mar tháinig buíon óg Mhacra aduaidh ó Eamhain Mhacha agus rinn 100 go leith acu ionsaí faoi thrí ar fhir Éireann, mharaigh siad a thrí oiread dá líon féin agus sa deireadh maraíodh iad féin uilig. Bhí Follamhán mac Conchúir, ar throid Cúchulainn leis ar an chéad lá dó ag Eamhain Mhacha, ina cheannaire orthu agus mharaigh sé nach rachadh sé ina bhaile gan cloigeann Ailila leis agus an choróin óir air. Beirt mhac altrama le hAilill a fuair an ceann is fearr air agus maraíodh é. Is mór mo náire, arsa Cúchulainn, mar mura mbeinn i mo chodladh ní dhéanfaí scrios orthu agus ní bheadh mac Conchúir marbh. Ná bí do do chrá féin, a Chú Chaoin, arsa Lugh, níl aon locht ortsa. Fan agam anocht, arsa an Chú, agus bainfidh muid eiric amach ar bhás an mhachaire. Ní fhanfaidh, leoga, ar seisean, ach imir thusa an cluiche seo amach go dtí an deireadh le fir Éireann mar ní acusan atá an chumhacht ar do shaol faoi láthair.